Hello guys, bersama saya lagi dalam Alright Nopod Channel. Segempa sahabat-sahabat semua, seperti yang Anda tahu sekarang ini Datuk Seri Anwar Ibrahim keberadaannya berada di Qatar ya untuk lawatan rasmi selama 3 hari. Dan ketika Datuk Seri berada di Qatar hari ini sebenarnya Datuk Seri diinterview oleh media antarabangsa, dan apa yang mengejutkan adalah soalan panas ini dan jawapan yang diberikan oleh Perdana Menteri membalun ya, juga menempelak geng-geng penfitnah, menyebarkan berita palsu, membuat tuduhan dan sebagainya. Termasuklah juga Bloomberg sahabat semua yang menyiarkan berita palsu ini. Jadi sahabat semua, menarik ya untuk kita tengok, tonton video ini ya, apakah yang dikatakan oleh Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dalam satu interview. Jadi tanpa buang masa, mari kita tonton bersama video ini. Prime Minister Anwar Ibrahim has been in power for 18 months, and in that time, he's managed to bring stability to his government, much to the surprise of the naysayers. It is, after all, an alliance which includes foes turned allies. Prime Minister Anwar Ibrahim, it's good to see you again. Thank you, Zinda. Before we get to the crux of the conversation, I'd like to address the elephant in the room, a Bloomberg report which prompted a robust response from you. And it's hurt relations somewhat, so I just want to get it out there so that we can move on. The Bloomberg report said that you held early-stage discussions for a casino in Forest City, and you said they were lies. So, Prime Minister, there were no discussions, no meeting that happened, and linked to that, would your government consider a second casino in the country, or would you adopt a no-casino policy under your administration? Affirmative, no. There's no necessity for Malaysia to venture into casino business. We are focusing on digital transformation, energy transition, AI, and we believe that this is adequate to push the country forward. Now, the complication with the casino was that nobody actually referred to us to check the facts and the veracity of the information. And number two, it complicates because the king's name was somewhat implicated or insinuated. And in our system, although it's a constitutional monarchy, the person monarchy highly respected and regarded. And it's grossly unfair, not only for you, but then abused by some other members of the opposition to say that the Prime Minister and the King is in cohort trying to open up a new casino. And that was why I took a very strong position, because it is, again, manifestly unjust to drag the name of the King, because the King is not a politician. They are not at liberty to respond. And the system of the royal members is that the paraphernalia must be respected, how we address them, and the fact that they are accorded with dignity and respect. That was why I took that, but nobody was arrested or the media was banned. They were just in the process asking questions, and I think we move on. We move on, just to be sure to put it out there, no casino under your administration. Terbaik sahabat-sahabat semua. Jadi itu dia jawapan yang diberikan oleh Perdana Menteri ya, berkaitan dengan jawapan yang dikemukakan ini. Dan jelas ya, sangat jelas pendirian negara kita bahwa tidak akan ada lagi kasino ya, penubuhan ataupun pembukaan kasino baru. Jadi ini jelas menunjukkan bahwa apa yang dikatakan, tuduhan yang dilemparkan oleh pembangkang ini sebenarnya ya semata-mata untuk menjatuhkan reputasi, imej kerajaan ya, Perdana Menteri, dan yang lebih teruk lagi sehingga menyentuh yang di Pertuan Agong. Dan sehingga hari ini kita tahu individu-individu ini ada di antara mereka yang sudah pun didakwa, antaranya Bapak Gomo, Cik Gubat. Dan satu kenyataan lagi adalah
daripada Azmina Aili yang menyatakan kononnya wakil Bloomberg bertemu beliau dan beliau memberikan jawapan. Adakah jawapan yang diberikan itu adalah berita yang disiarkan oleh Bloomberg ini? Itu satu persoalan yang menarik ya untuk kita fikirkan bersama sahabat-sahabat semua. Jadi mungkin ada di antara walaun-walaun yang mungkin menonton video ini tidak faham apa yang dikatakan oleh Perdana Menteri sebab dijawab sepenuhnya di dalam bahasa Inggris. Jadi saya ingin memberikan sedikit ya pengertian bahwa apa yang ditanya itu adalah berkaitan dengan kasino. Adakah benar seperti tuduhan yang dijajah oleh pihak pembangkang, oleh sitro-sitro pembangkang, tentera cyber pembangkang, kononnya kasino kedua akan dibuka di Forest City. Dan Datuk Seri Anwar menjawab bahwa semua itu adalah fitnah semata-mata dan sama sekali tidak akan ada kasino kedua di negara kita. Ya, itu antara jawapan daripada Perdana Menteri kita dengan tegas berkata tidak akan ada kasino kedua lagi ya, kepada idea kemungkinan kasino kedua di Malaysia apabila ditanya. Ya, ini ketika Datuk Seri menjawab soalan ini ketika bercakap pada Forum Ekonomi Qatar ya di Doha pada Selasa. Beliau berkata Malaysia kini menumpukan sektor transformasi digital, peralihan tenaga serta kecerdasan buatan AI. Anwar yang juga Menteri Kewangan berkata semua sektor itu antara lain memadai untuk mendorong pertumbuhan masa depan. Beliau berkata justru di bawah pentadbirannya tiada keperluan untuk lesen kasino kedua di Malaysia. Sama sekali tidak. Malaysia tidak perlu terlibat dalam perniagaan kasino yang kedua katanya. Kami menumpukan transformasi digital, peralihan tenaga AI. Jadi itu antara penegasan ya yang diberikan ya jawapan oleh Perdana Menteri kita ya apabila ditanya berkaitan dengan soalan itu. Dan kemarin sebenarnya Menteri Besar Johor ya, Menteri Besar Johor juga membuat satu kenyataan di Dewan Undangan Negeri Johor. Beliau berkata bahwa kasino di Forest City itu adalah satu fitnah dan berniat jahat ya, itu antara kenyataan Menteri Besar Johor apabila ditanya oleh pihak pembangkang di Dewan Undangan Negeri Johor. Jadi jawapan ini daripada Datuk On Hafiz Ghazi. Hafiz Ghazi menegaskan bahawa dakwaan ya mengenai cadangan pembinaan kasino di Forest City di Iskandar Puteri adalah satu fitnah dan berniat jahat untuk mencemarkan imej pembangunan hartanah itu. Beliau berkata dakwaan itu juga dilihat mengulangi usaha untuk menimbulkan persepsi negatif bagi menggagalkan pembangunan Forest City seperti yang pernah dilakukan oleh pihak-pihak tertentu pada tahun 2018. Jadi berita berhubung pembinaan dan pengurusan lesen kasino di Forest City adalah satu fitnah liar katanya dan tidak benar sama sekali. Ia tidak ubah umpama bau busuk tidak berbangkai atau rantai besi dimakan bubuk. Ini adalah fitnah yang tidak masuk akal katanya, melainkan hanya berunsur niat jahat untuk mencemarkan imej Forest City dan Johor keseluruhannya. Cukuplah katanya ketika menjawab soalan lisan Leo Chai Tung dan pada persidangan Dewan Undangan Negeri Dun Johor di Kota Iskandar Puteri hari ini. Itu kemarin ya sebenarnya. Jadi sudah dijawab bahwa itu adalah satu pembohongan, satu berita palsu yang sengaja dibuat ya oleh geng-geng kaki fitnah ini. Menteri Johor juga berkata, alhamdulillah katanya pembangunan Forest City telah mendapat keyakinan Kerajaan Persekutuan hari ini. Ia berlandaskan kepercayaan bahwa pembangunan ini dapat memainkan peranan penting dalam merancangkan ekonomi Johor. Dan pada 26 April lepas, Berjaya Corporation dilaporkan membuat laporan polis ya terhadap dakwaan artikel sebuah portal berita antarabangsa yang mengaitkan ahli perniagaan Tan Sri Vincent Tan ya terlibat dalam perbincangan bersama Perdana Menteri untuk membuka kasino di Forest City. Susulan itu, Anwar, Berjaya Corp dan Genting Malaysia turut menafikan laporan portal berita berkenaan. Jadi, jelas sahabat semua bahwa semua ini adalah satu fitnah semata-mata. Ya, untuk apa? Bagi pandangan saya ini adalah untuk tujuan politik kotor, politik sempit, politik fitnah yang dimainkan oleh pihak pembangkang sehingga menggunakan portal berita daripada luar negara. Jadi sekali lagi sahabat semua bahwa apa yang dikeluarkan ataupun kenyataan-kenyataan kata-kata daripada pembangkang seperti Papa Gomo, Cikgu Bat, Azmina Aili ini memang satu yang tidak boleh dipercayai
Karena semuanya adalah bermotifkan politik semata-mata. Itu pandangan saya sahabat semua. Jadi sekiranya Anda mau berikan sebarang komen, pandangan berkaitan dengan isu ini, Anda boleh berikan di dalam ruangan komen. Terima kasih. Izinkan saya untuk mengundurkan diri dan seperti biasa peribahasa mengatakan, tapapun kangkap, 2 ton keinginan. Dalam bahasa Melayunya, tepuk dada, tanya selera. Sekian saja daripada Orang Dapat Channel. Sampai kita berjumpa lagi. Bye-bye.